Ćao svima. Nalazimo se u Moštanici ispred crkve Presvete Marije Magdalene koja je sagrađena 1935. Radovi su u toku, radimo punom parom. Možete pogledati unutra kako idu radovi. Evo, vidjeli smo kako idu radovi. Zamenili smo grede koje su dosta istrulele. Odradili smo stirodur preslačenom mrežicom i lepkom. I nadamo se ako Bog da oslikamo freskama. Možete pogledati unutra kako je ovaj deo treba da krenemo da radimo. Baš u lošem stanju. To bi trebalo sve skinuti, baš se roni dosta.